Apa? Ngoni pikir kita nimbole tahang tatawa? Ngoni pikir kita ndak bisa tahan tertawa? Apa? Hah? Coba ulang. Asal-asal ngoni, asal-asal. Ngoni pikir kita ndak bisa mo tahang ta pe tatawa? Ngoni pikir ini challenge yang susah for kita? Tidak. Tidak. Kita boleh mo tahang ta pe tatawa. Panenteng ngoni, kang? Panenteng ngoni, eh? Panenteng? Tidak ada. Omong kosong, tidak ada. Kita boleh mo tahang ta pe tatawa. Alright, gengs, my boy, welcome back with me, Rinaldi Gilbert, ya, my gengs, my boy. Sesuai judul, kita mo tahang ta pe tatawa, ya, my gengs, my boy. Seperti biasa, kita mo lia ulang video-video di Facebook, ya, karena kita so status pa kita pe fanpage di Facebook. Kita bilang ada video lucu, taruh di kolom komentar, kita mo tahan tatawa. Setinggi apa sih selera humor kalian? See you on YouTube. Lol. Berarti kita so mo buang samua kita pe tatawa dulu, ta mo. Ta mo buang ta pe tatawa. Oke. Sudah, kita so buang ta pe tatawa. Masih boleh. Kita nya tatawa, eh? Kita nya tatawa, alright? Kita nya tatawa, oke? Ini kok laeng kita suruh kirim video, mar laeng kirim meme, bukan main dah. Bro, what is this new filter? Bro, why they fuck? Dia nya sadar dia depe bayangan sendiri dia da iko. Bro, what is this new filter? Bro, why they fuck? Nice one, nice one, nice one. Nice one, dude. Nice one, nice one. Oke, next. Ngoni bikin apa, kak? Kalu pacaran kong baku mara tu, jaka baku singgung di story. Ih, cai. Kiapa kang ngoni umbar-umbar? Ih. Itu ngoni pe aib. Jadi tara usah mo umbar-umbar sudah di sosmed. Cai. Ngoni ni oto tara bisa kase tau yang bae-bae. Harus karas. So gili deng bekel lebe bae ni. Cai. Masih kurang. Dia se miring bagini. Ngoni lia. Masa kok dia se miring? Ah, nyapa tahang, eh. Oke, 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 oke. Serius, serius, serius. Kita mo tahang ulang sekarang. Cewek berapa ini? Belum keren sendiri. Masih kurang, masih kurang. Lalas dong, kok cuma bagitu biasa. Ah. So rese no, so rese. Dia so bongkar abu. So bukang disko tanah itu, so disko tanah abu. Kita tatawa karena kita pe kata-kata sandiri, bukan karena ini dorang da kase. Ah, nyanda ada, itu nyanda, nyanda itu, itu nyanda, nyanda, nyanda. Gombalin pake bahasa Arab dong. Innalillahi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Udah mulai lemah tahu kalau ini. Sedikit. Sedikit, cuma sedikit. Lengkap. Sak, coba Sak, dia minta Sak, 1 juta 200. Pe mai so gila, so ngana. Upi mai. Ada baku sedu. Serius ngana. Itu kata so. Iya, jo. Coba Riki dorang lo pe open cup 3 hari, 1 juta. Ulang, tak boleh ada senyuman kecil, my boy. Iya, jo. Coba Riki dorang lo pe Senyum, boy. 3 hari, 1 juta. Asik deh. Simple sekali ya, selera humor saya ini terlalu receh ya. Pas ngana mo mandi pagi-pagi ka skola atau kerja, kong depe aer dingin skali, baku musu deng aer. Lucu, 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 lucu sih, lucu sih. Hai guys, ini kata depe nama beli minum botol. Kita mo rasa dulu ini tau bagimana. Cukimai. Wuh. Apa itu? Son pernah sadar lu pu muka tu karmana. Lu son pernah pikir tapi beta skarang lihat. Lu pu muka dengan beta ancor bagini. Mo kasi salah sapa, mo sembunyi di mana lai? Yang sedang lihat story ini. Story ini. Ini de punya muka jelek ke kerbo. Apa lihat ko, apa senyum. Boleh lah, boleh lah, boleh lah. Lucunya tadi di situ ya, boleh, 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 boleh. Aku masuk neraka. Ah, aku masuk neraka karena aku jadi bencong. Ah, aku masuk neraka. Masuk neraka. Presiden Indonesia yang pertama sapa? Pertama. Makanya sekolah. Kau tahu kan tidak? Presiden kedua sapa? Tidak tahu juga. Makanya sekolah. Sekarang nga tanya, kau tahu kata ada malam minggu sekolah dengan sapa? Tidak tahu. Yang kau pacar, makanya dia sekolah. Sekarang nga tanya, kau tahu kata ada malam minggu sekolah dengan sapa? Tidak tahu. Yang kau pacar. Deng ko pacar. Makanya jang sekolah terus. Ih, cuma ada kuti no. Eh. Dia cuma kuti di kepala deh. Laparnya sangat luar biasa. Berapa ini tau ini? Hai, Pito. Apa satu ini binolos, Bi? Pito. Hai, binolos, Bi, ini salah isi dorang. Ka tau isi yang ada pi bli, kong dorang pi isi binolos. Pito. Pito. Salah-salah makan. Mo makang deng nasi binolos. Salah isi, salah isi. Berapa ini tau ini? Tahu. Hai, Pito. Apa satu ini binolos, Bi? Pito. Hai, Binolos Bi ini salah isi dorang. Nda tau isi apa pi, dorang pi isi Binolos. Salah, salah, salah. Waktu pertama kali kulihat dirimu kafir. Waktu kulihat dirimu kafir. Dark, dark jokes. Dark jokes. Kafir. Lihat hidupku penuh dengan dosa. Ku duduk samping Pak Ustadz yang pindah agama. Abang tukang bakso bawa walkie-talkie. Bangun tidurku terus push rank. Tak ada manusia yang terlahir di dunia. Ulang. Ulang. Kuat sekali. Dek, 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 tuh corona bavideo. Depe ajus sama goyang di belakang, depe ajus. Ngoni lia kwa, eh. Depe ajus sama goyang, kwa depe ajus baganggu, eh. Fokus pa depe ajus di belakang. Iya, iya, tante da bahoba, eh. Tante da bahoba, kong tante ganggu. Dek. Ih, baganggu sekali. Alat dan bahan. Di sini, alat dan bahan yang kami gunakan, yaitu yang pertama alat. Alat yang digunakan. Cover. Dan kompor. Oke. Bung Noto pernah mabok? Tidak pernah. Putar gas, putar, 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 putar gas. Tidak pernah. Putar keras, putar keras, putar keras. Pancasila. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Om, kok maju-maju, eh? Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Siang, Om. Siang. Siang, Pak. Mari, Pak. Bapak Franky? Iyo, iyo. Sesuai titik. Pendo tu penumpang ini ndak sopan. Turun, ndak ada pake baju. Tunggu, tunggu. Turun, ndak ada pake baju. Torang ada order ni. Iyo, biar ngana mo order, mar kalu ndak ada pake baju, mo pi antar di polsek pa ngana. Apa so? Turun, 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 turun. Turun, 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 turun. Bagi. Turun, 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 turun. Nyanda sopan. Aduh, boleh jo, boleh jo, boleh jo, gengs, bye bye, boleh jo. Ya, setengah-setengah lah ya, setengah kita tahang tatawa, setengah nyanda karena lucu ya, my gengs, my boy. Dan begitu kita pe video, my gengs, my boy. See you in the next video. Dadah.